Nā ngā tamariki te mauri o Tānerore me Hinerēhia i marotiritiri ki ātamira whakataetae. I hikaka katoa nā tamariki, nā te mea ko rātou kei te paratī te huarahi i tēnei rā i te papatū whakawaewae, nā reira kei te hikaka katoa nā kaiwhakawā. E iwa katoa ngā kapa tamariki i tū ki te nguha pakanga poto o Hakataparahi, e toru ngā kapa whakangahau, e ono ngā kapa ka pakanga mō te hemo tonu atu. Ko te tū ake a Ngāi Tūhoe kei te āta whakawāhia. Ki ngā mahi wiri Nā te mahi takahi, te whiu o nā ringa, nā hope, ā, me te, te mau i nā rākau. Ko te kaupapa nui mō nā kaiwhakawā, he whakawā i nā tamariki i runga i nā mahi whakanahau. Ka puta te marama i te kore. E kī ana te kōrero ko te hui ahurei a Tūhoe te kai tō mai i a Ngāi Tūhoe. Ki te aha, ki te paihere i te matemateāone, uri ki te uri. Kei konei pea nā reanga tuatoru mai tērā tīmatanga. Anei ahau tonu nei ko hau pea te reanga tuarua o taku māmā, taku pāpā me i tīmata i te kaupapa. Ka tae atu aku tamariki me ngā mokopuna. Ko te tirotiro ki te whakawhanaunga anō i a tātou, ahakoa kei konei, he uri anō tātou kei roto o Te Arawa waka, koira te mea nui. Pīpī paopao mai tai tamariki mai, i kitea, i rongohia te tū me te mita o Tūhoe. He āhuatanga e whakamīharo ake nei ngā koeke o Te Arawa. Kua kaha Te Arawa ki te titiro ki a rātou anō. Me mahi pea Te Arawa i wā koutou mai, ana, mahi tākaro, ehara ko te kapa haka anake. Me mahi anō wērā mahi hei whakakorikori anō te tinana, ana kia pai te ora kia pai te ora o te iwi. Ā kō ake nei whakahuaina mai ngā toa mō te haka i tēnei tau, ka mutu hei ngā rangi okioki e haere ake nei tū ai ngā mahi hakahaka a ngā pākeke, te tautohetohe, te hākinakina anō hoki. Nō reira e mua kai kai, e muri kai huare.